Yo, vangbom vangbom pen hedi, itum kachinghon na, pilo, lam kanarjon, lun kanarjon along, ilitum asar mane, Teron sar aphan chetong lok, koson lo sar nang ladak lam me damai along, ingdeng thomkep ra isi apharman la bangso ketalon along nangli nangchetong, nang alir alon pen chenglok, nangning arong alon ko-ansi do sar? Ning samjin do, penang an pathe jo, penang ke ako monit ta penang an do, oh, lapen ason ason penang an langlonglo, ning sampiklo. To, choro lo. Choro lo, choro lo, choro lo. Mane ison lam arju thalang koson lo sar ante nangli lam kamarjan abang aphrang, mane keponji aphan abang kabor-i dopik lang ma, mane dolang ma, ke acting tang name dolang ma sar. Neli channel kelang aphan masapso mane nangliphan mohor nangtheklongle ajir dingklui klui ajirpo jirpi do-an aphan nangli masapso pathan pachini tha te. Non alom ke Hindi film mokha si klemdunbom. Sita Killing Chongpet Part 2 shooting dakpo. Oh, moning alom ke. Moning alom theklongpo ma sar? Moning alom si shooting hilak. Oh, shooting hilak di. Ta moning alom klangde tahai, moning. Non amat ke nangli Karbi a-film along cheparjan dunde lang ma sar? Cheparjan dunde lang. Kalang ma sar. Mane cheparjan dunde pu lason kematha ta avelang ma sar? Dolo, Killing Chongpet Part 2. Part 2. Oh, labangso aphan nangli sikdang-etlo di. To choro lonang, Killing Chongpet Part 2 nangklang dapo don atum jirpi atum jirpo atum non ningkan isi hini apharman di. Ningkan isi hini aphi. Ningkan isi aphi. Ningkan isi aphi Killing Chongpet a-film kethot ilitum ka Teron sar aphan theklongpo don atum.